Min chano ko kuni pe nai mala. Could you help me? Could you help me? Could you help me? Min chano ko kuni pe nai mala. Min ne tui ya da wan ta pa de. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. မင်းနဲ့တွေ့ရတာဝမ်းသာပါတယ်ကျွန်တော်မသိဘူး I have no idea. I have no idea. I have no idea. မင်းနောက်နေတာလား Are you kidding? Are you kidding? Are you kidding? မင်းနောက်နေတာလားရာသီဥတုဘယ်လိုလဲ What's the weather like? What's the weather like? What's the weather like? ရာသီဥတုဘယ်လိုလဲကျွန်တော်မှာအချိန်မရှိဘူး I don't have time. I don't have time. I don't have time. ကျွန်တော်မှာအချိန်မရှိဘူးမင်းရဲ့ဝါသနာတွေကဘာတွေလဲ What are your hobbies? What are your hobbies? What are your hobbies? မင်းရဲ့ဝါသနာတွေကဘာတွေလဲမင်းဘာအကြောင်းပြောနေတာလဲ What are you talking about? What are you talking about? What are you talking about? မင်းဘာအကြောင်းပြောနေတာလဲ No ကျွန်တော်အဲ့ဒါမလို့ရှင်ဘူး No I don't want it. No I don't want it. No I don't want it. ကျွန်တော်အဲ့ဒါကိုမလို့ရှင်ဘူးကျွန်တော်အတော်လေးနေကောင်းလာတယ် I feel much better. I feel much better. I feel much better. မင်းရဲ့ email လိပ်စာကဘာလဲ What's your email address? What's your email address? What's your email address? မင်းရဲ့ email လိပ်စာကဘာလဲမင်းကျွန်တော်နဲ့လိုက်မလား Are you coming with me? Are you coming with me? Are you coming with me? မင်းကျွန်တော်နဲ့လိုက်မလားမင်းကအရင်အမြင်မောင်းတယ် You are driving too fast. You are driving too fast. You are driving too fast. ကျွန်တော်ကိုကျွန်တော်မိတ်ဆက်ပါရစေ Let me introduce myself. Let me introduce myself. Let me introduce myself. မင်းဘယ်လောက်ကြာတဲမှာလဲ
How long will you stay? How long will you stay? How long will you stay? မင်းဘယ်လောက်ကြာတဲမှာလဲမင်းတေချာလား Are you sure? Are you sure? Are you sure? မင်းတေချာလားကျွန်တော်ဒီနေ့စောစောသွားရမယ် I have to leave early today. I have to leave early today. I have to leave early today. ပြောစရာကောင်းသောအချိန်ကိုပိုင်ဆိုင်ပါစေ Have a good time. Have a good time. Have a good time. ပြောစရာကောင်းသောအချိန်ကိုပိုင်ဆိုင်ပါစေကျွန်တော်မင်းကိုတစ်ခုလောက်မေးလို့ရမလား Can I ask you something? Can I ask you something? Can I ask you something? ကျွန်တော်မင်းကိုတစ်ခုလောက်မေးလို့ရမလားကျွန်တော်ခုလောလောဆယ်အလုပ်များနေတယ် I am busy at the moment. I am busy at the moment. I am busy at the moment. ကျွန်တော်နောက်ကျလို့တောင်းပန်ပါတယ် I apologize for being late. I apologize for being late. I apologize for being late. ယထာဘယ်ချိန်ထွက်လဲ When is the train leaving? When is the train leaving? When is the train leaving? ယထာဘယ်ချိန်ထွက်လဲဂရုစိုက်ပါ Be careful. Be careful. Be careful. ဂရုစိုက်ပါမင်းအသက်ဘယ်လောက်ရှိပြီလဲ How old are you? How old are you? How old are you? မင်းအသက်ဘယ်လောက်ရှိပြီလဲကျွန်တော်မင်းကိုနှောက်ယှက်မိလို့တောင်းပန်ပါတယ် I'm sorry to interrupt you. I am sorry to interrupt you. I'm sorry to interrupt you. အဲ့ဒါကိုမေးလိုက်ပါ Forget it. Forget it. Forget it. အဲ့ဒါကိုမေးလိုက်ပါကျွန်တော်ကိုပြန်ခေါ်ပေးပါ Call me back. Call me back. Call me back. ကျွန်တော်ကိုပြန်ခေါ်ပေးပါအဲ့ဒါဈေးဘယ်လောက်လဲ How much is it? How much is it? How much is it? အဲ့ဒါဈေးဘယ်လောက်လဲ
ကျွန်တော်ကိုခွင့်လွှတ်ပါ Forgive me Forgive me Forgive me ကျွန်တော်ကိုခွင့်လွှတ်ပါကျွန်တော်လုပ်နိုင်လိုက်ပြီ I just made it I just made it I just made it မင်းဘယ်မှာနေလဲ Where do you live Where do you live Where do you live မင်းဘယ်မှာနေလဲမင်းဘယ်လိုနေသေးလဲ How do you feel How do you feel How do you feel မင်းဘယ်လိုနေသေးလဲကျွန်တော်ထပ်မစောင့်နိုင်တော့ဘူး I can't wait any longer I can't wait any longer I can't wait any longer ရမ်းမစူညံပါနဲ့ Stop making so much noise Stop making so much noise Stop making so much noise မင်းအဲ့ဒါကိုဘယ်ကဝယ်ခဲ့တာလဲ Where did you get it Where did you get it Where did you get it